Oh, grabe oh. Wala yung mga sikat tao, ulay-ulay ba? Kapit na biyaan. Ha? Ah. Malimtanan ako ah, kabayan ka. Sikwinta namin, sikwinta. Duha lang may kabuko. Wala yung mga gagahi. Uy, kontra. Dari-diritso ba? Kapit na din yung ma-pidging. Wala na yun, muduha ka na. Isira na ang kwan. Isira na ang abre. Oh. Okay, right hand please. 15A. Thank you. Diyan ka kung gusto tayo. Diyan ako. A ka ba? A ka ba? Ano po Ano kayo? ba ticket mo? 18 sa'yo? Oh, dalawa tayong A. Hindi mo pwede magdalawang A. Patingin nga po, 14 po kayo? 15. Ay, 14 po kami. Hindi, 15 po. 15 dito, 14 doon. Ah, excuse me. Doon ka pala. Okay lang tayo. Kung mali ang basa ko. Palit tayo. Okay lang. Wala ang problema tayo. Puro naman pala kayo A eh. Okay, pare. Ha? Para pareho kayong boy. Oo, doon ka na lang. Salamat, kuya. Wala ang problema. Parehas naman pala A. Mali ang basa ko. Ah, sige, wala ang problema. Chukso, may dugo. Sige dito sila. Parehas na eh. Dito na lang. İyi akşamlar. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Kaptan konuşuyor. Uçağımıza hoş geldiniz. Bugünkü uçuşumuzun kokpiti ekibi olarak ben korelasyon aslan kıdemli kaptanımız Orhan Özcan ve First Officer Aşkın Çolak ile beraber gerçekleştireceğiz. Manila Havalimanı'nda uçuşumuz 10 saat 45 dakika olarak sürecektir. Hazırlıklarımızı tamamlayarak yaklaşık 15 dakika içerisinde uçuşumuza başlamayı planlıyoruz. Türk Hava Yolları ve değerli ekipmandan sizlere keyifli uçuşlar dilerim. Good evening, ladies and gentlemen, dear children. This is Captain speaking. Welcome aboard. My name is Özarslan. Captain Özarslan, my name is Captain Özarslan. Wala akong problema. Hindi ako makapagkuya. Baka mas makabasa. Okay lang tayo. Hindi ko naman sabihin boy. Pangit naman. Kuya talaga. Sakit na nga ako. Matulog na ako. Sakit na nga ako. Ano mo na? Sa'yo lang. Yan, dalawa ko. Boarding completed. Gusto mo, bago to. Hindi ko pa nagagamit. Para ano, para maging portable. Kasi naiwan ko lang kang panapit. Barbie pa yun. Yan. İyi akşamlar hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Sayılar süresi Türk Hava Yolları'nın Uluslararası Manila Nino Oyakino Havalimanı'na gerçekleştirecek uçuşuna hoş geldiniz. Kabin amiriniz, ben Dilek Çoban ve ekibim yolculuğunuzun İmeraz geçmesi için size yardımcı olmaktan mutluluk duyar. İyi uçuşlar dileriz. Ayan kuya. Good evening, ladies and gentlemen, and dear children. As a Airlines member, we would like to welcome more Turkish Airlines Flight 2.
Manila Nino Oyakino International Airport. My name is Direk Choban and I'm the cabin chief. We will be pleased to have a distance time flight. Very short shuttle Pag flight. may tumabi sa amin, malilip. Pag boy yung katabi namin, malilipatan. Kasi kailangan ni ate yung ano,